Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya ada di Setu Babakan. Posisi saya sekarang ada di Museum Betawi Setu Babakan, Jagakarsa. Oke, kita akan memview apa aja yang ada di dalam gedung Museum Betawi ini. Ikutin perjalanan saya. Oke, kita mulai dari tangga. Kita akan masuk ke ruangan utama Museum Betawi Jagakarsa. Nah. Oke. Nah, ini pintu masuk Museum Jagakarsa, Museum Betawi. Nah, kita tembus ke sana. Oke. Ini ruangan resepsionis. Ini ada ruangan perpustakaan Betawi ya. Perpustakaan Betawi. Kita ke sini. Ini ada lemari. Lemari. Tuh ada. Ini ada kaca zaman dulu. Oke. Nah, sekarang kita ruangan Mushaf Al-Quran. Mushaf Al-Quran. Tuh, itu ada tulisannya. Apa tuh? Replika. Tuh, replika. Ini apa nih? Bawaan para pengantin ya, acara pernikahan. Tuh lemarinya, lemari. Ini acara pernikahan adat Betawi. Tuh pakaian adat Betawi, pakaian adat Betawi. Tuh ada apa tuh namanya ini? Budaya Betawi. Tuh, Gambang Kromong ya. Tuh. Ah, ini juga ada rebana. Ada rebana. Tuh. Iya. Apa tuh tulisannya tuh? Rebana cerimping tuh. Cerimping, namanya cerimping tuh. Tuh. Apa tuh? Silakan dibaca. Oke. Topeng jelantik. Nih. Oke, di sini. Ini apa tuh? Hah? Ini replika golok yang paling besar nih. Iya, ini senjata Betawi. Betawi pada saat iya, Betawi itu. Kemerdekaan menggunakan secara manual. Tuh. Tuh gambar jantuk. Tuh gambar jantuk tuh. Ya. Kemana lagi? Ah, ini nih. Ini roti buaya. Ini roti buaya tuh. Roti buaya. Yang biasanya diadakan pada saat acara-acara. Acara ya. Ini apa tuh? Ini buat naruh kado. Kado ya. Apa? Tempat penyimpanan duit. Duit ya. Uang. Oke, kita ke ruangan berikutnya. Kita ke ruangan berikutnya. Ini ruangan. Nah. Ini ada lukisan. Ya. Ruangan zaman dulu. Ini ruangan zaman dulu. Tuh jantuk. Tuh jantuk topeng Betawi. Oke, ini apa tuh? Tuh pakaian Sadaria. Sadaria. Kebaya kerancang. Sadaria. Asli dari budaya Betawi. Ya. Terus ini ya. Ini batik dari Betawi. Batik Betawi. Asli Batik Betawi. Ini batik Betawi itu. Ya, dengan menggunakan canting. Kalau istilahnya canting. Nah, ini alat-alat buat ngebatik Betawi. Canting. Canting ya. Ya. Tuh. Canting. Alat gampang kalau sekarang sudah pakai cetak. Nah, ini juga batik. Batik Betawi seperti ini modelnya. Batik-batik hasil dari batik-batik Betawi. Ini ruangan. Ini ruangan depan. Beranda depan. Beranda depan rumah Betawi. Ya, pan. Nah, ini foto-foto lama tuh. Foto-foto lama di era tahun 70-an di atas. Tuh, ondel-ondel tahun berapa itu? Tahun 70 di atas. Tahun 70 di atas tuh. Ke bawah. Tuah tuh tahun 30-an. Oke, kita ke lantai berikutnya. Oke, kita sekarang berada di lantai 2 Museum Betawi Jagakarsa. Tuh, lagi ada yang foto-foto tuh. Tuh, halo, tuh. Tuh. Nah, ini kerajinan-kerajinan. Nah, ini nih. Telepon. Ini telepon lama ya? Betul. Telepon lama. Ah, ini ada setrikaan zaman dulu tuh. Ada ayamnya tuh. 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 Ini replika becak ya. Replika becak. Becak. Patuan. Becak, di atasnya ada delman. Sadu kata orang Betawinya. Oke, apa tuh? Radio jadul. Wis. Ini radio jadul. Radio zaman dulu. Tuh, mesin ketik juga ada tuh. Underwood mereknya. Underwood ya? Yang sangat manual sekali. Iya. Tuh. Tuh lampu templok. Zaman dulu. Lampu templok tuh. Celengan ayam. Celengan ayam. Nih keramik. Keramik makan. Tuh, ini tuh gelas-gelas zaman dulu. Zaman dulu. Tuh, tahun 2000. Tuh apaan tuh? Tulisannya tuh. Gelas antik berganti. Riba dari Hajah Khalida Hanum. Hanum tuh. Nih. Tuh. Ini museum zaman dulu tuh. Iya. Pan tuh. Ini pan teko zaman dulu tuh. Yang pakai orang Betawi. Ada ini kendi. Kendi. Sekarang kita ke sini nih, wis. Lemari kaca. Lemari kaca. Betawi tuh, lemari kaca tuh. Lemari kaca. Tuh, lemari itu. Toilet ya, toilet istilahnya toilet. Tuh. Tuh. Tuh, yang motornya jelek tuh. Tuh. Tuh, ruangannya tuh ini di lantai 2. Oke, kita masuk ke ruangan berikut. Nih, ruangan makan. Yang lagi pada mau adegan makan. Tuh, adegan makan. Kerak telur. Wih, makan beneran? Oh, bukan ya? Tuh, tuh lagi adegan makan tuh. Bohongan tuh. Tuh. Ini di museum berikutnya tuh. Nah, sekarang kita nih. Tuh. Ini zaman-zaman dulu tuh. Tuh. Tuh, zaman-zaman dulu tuh. Zaman-zaman dulu. Tuh. Tuh, zaman-zaman dulu tuh. Nih. Ini. Terus di samping tuh. Tuh. Kemari. Apalagi tuh? Itu apaan tuh? Dandang. Dandang, coba tuh. Dulu. Tuh, ada tulisannya tuh. Dandang. Dandang Kuningan tuh. Nih. Tuh tempatnya buat masak nasi ini di atasnya, sisi di atas. Iya. Tuh apa tuh? Ini buat kuluk-kulukan ya. Apa tuh? Pane. Istilahnya pane. Apa cedok kan ya? Tuh ada cedokan, centong. Tuh, ini kayak apa? Tempat nasi ya zaman dulu. Tuh apa tuh tulisannya tuh? Pane. Tuh, pane. Tuh, di bawah ada tudung saji. Tudung saji. Di bawah bakul. Bakul. Bakul nasi. Di bawah buat bumbu, buat besek tuh. Ada bumbu. Nah, ini penggilesan. Ini kerekan timba yang pada saat itu kita sering pergunakan ini untuk menimba sumur-sumur yang dalam. Ini papan penggilasan ketika saat itu, tapi sekarang masih atau jarang sekarang. Udah pakai mesin cuci. Tuh. Ini sepeda zaman dulu, sepeda zaman company tuh. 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 Ini lesung. Lesung buat beras. Iya, tepung beras. Tepung beras. Tuh kalau mau lebaran tuh tepung beras. Pakai. Oke, nah, ini udah. Tuh, apalagi itu? Ini lampu cadok. Lampu codok. Lampu codok buat lampu codok tuh. Jalan-jalan malam. Malam ya lampu codok. Tuh. Ini adalah bilah golok Betawi. Golok. Bawahnya golok juga tuh. Oke nih, golok semua. Golok alat-alat senjata ya. Tempo dulu. Ya. Malam kembali ini mempergunakan alat seperti ini. Iya. Ini namanya di atas pisau raut. Pisau raut. Pisau raut yang buat ngeraut. Buat ngeraut. Ini replika mobil zaman dulu. Tuh. Oh, mainan sintong tuh. Mainan selepetan. Jadul. Selepetan. Tuh. Apalagi tuh. Ini. Tuh koboi tuh. Nah, nih koboi. Tuh tempat jualan-jualan. Nih. Tuh, tempat tuh. Tuh. Jadi sekarang masih bisa ditemukan sekarang ini, tapi di desa-desa ya. Desa-desa. Jadi masih umum, masih ada juga yang menggunakan seperti ini. Masih banyak juga ditemukan di desa-desa seperti ini selama di Raja Orang. Khususnya para petani membawa hasil panen dengan membawa alat seperti ini. Karena untuk bawa alat-alat mobil apa itu masih susah. Oke, kita ke ruangan berikutnya, ruangan lantai atas, lantai 3 dari sini dulu. Kita menuju ke lantai 3. Ya oke, silakan. Nah, sekarang kita sudah berada di posisi lantai 3. Terakhir ya? Lantai 3 di ruangan belajar. Di ruangan belajar apa ruangan kan? Ini komputer. Komputer ya, zaman dulu ya. Zaman dulu. Tuh. Ada yang gede, yang ini nih zaman-zaman dulu nih. Ini tabung gede ini. Zaman-zaman dulu tuh. Tuh bangku. Nih. Ini apa? Lemari-lemari perpustakaan. Oke, kita masuk ke ruangan berikutnya. Iya. Batik. Ini batik ya itu. Batik buketan. Lulur gingsing. Latar gingsing. Nah, kalau yang ini apa nih? Ini batik Bangau Latar Ukel. Batik sepasang Bangau Latar Ukel. Modelnya seperti ini nih. Iya tuh. Ya. Ah, ini ruangan kamar. Nih kamar. Ada apa sih kamarnya? Nih. Oh, ini kamarnya. Oke, kita keluar lagi. Tuh. Ah, ini nih. Apa tuh? Wali tuh. Wajan tuh. Wajan zaman dulu. Wajan zaman dulu. Tebel ya? Tuh. Tuh, masuk TV. Tuh, masuk TV tuh. Nah. Ya. Tuh gasing tuh. Ah, terus apa lagi? Ini ruangan lantai 3 asli. Ah, tuh. Is apaan? Seperti ini. Pakaian apaan? Agar bagus Betawi. Adat baju Jawara Bang Pangsi. Pangsi itu. Oke. Oke. Ketemu lagi tuh cewek-cewek cantik tuh. Tuh. Ya. Masuk TV ntar ya. Tuh. Nih. Ketemu lagi sepeda. Kiai Haji Nur Ali, dia adalah tokoh yang sering oleh Jaya Ulama. Oke. Apalagi? Udah tidak ada lagi? Nih nama pahlawan. Saya ingin kenal MH Thamrin ini namanya. Thamrin. Oh. Di sini di ruangan sini banyak tokoh-tokoh Betawi itu. Tuh, tokoh-tokoh Betawi semua tuh. Tuh. Oke, sudah tidak ada tempat lagi, udah cukup lantai 3. Terima kasih kami ucapkan. Anda telah menonton video kami, semoga bermanfaat. Ayo berkunjung ke Museum Betawi Jagakarsa, Setu Babakan. Nih, tuh, ya, tuh, Betawi dan Jakarta Museum Betawi 18 Agustus diresmikan. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.